Tabuk hengke ang obu phangtola achugui tam khaitong sajaman sida haino video ranan bagai faijak chini nogo aska network maya aboni bagai oro jagao phaike hangka taisama nuta hangka nog busung hangka kaisa video danani 2GB ni video phandana angkata pura 5 hours nangai thang aboni bagai amsika problem chini nog ganagini amsika buphang wafang kabangmani bagai problem ungsugu video dana bagai hangka agi fruwa taibo agi furu tai buphang kabang do tabuk rok taisa buphang rok tani se sengbai kya taibo agi furu hangke ang paperot dawi se goya buphang saka o khasiwi rok maru toba agi dislale tabuk ta kisa sakhai yakna ni sukun tu bai khori tu ani logi phaijak war kis ka sere pake phake no ko bot tabuk ani maya sari tongo ani yakuk tola kalai purana sikdi je jaga thago borok ba ani logi hasal pa thane bui kalangi hangka thangnai abani bagai borok no sitra pano ang ma hamjagu budi sitra khakulu bubar ani bagale rangsak ni khubar hamakne ne bayam haita o sirok mani bagai amsuke mana tamsanai gui thangbai kya mane borok amsuke niyom jekunu suitan jekunu tok jekunu aming saming jespanani nung borok bai kamke tongni nung bongni filegono buji borok bono buji nai pura norok no nukna ani thangnai blog rogo tamni hinmala ang amsuk tok sasrai no se pura ani logi khairoi anu mangro thari tongo borok khasu guta anu aboni bagai ang bo borok no maya klaiman bagai borok anu no tharo aba haita kaisa kok tongudo sei aming jekunu posuta borok kuni dino malik no dukariya sirok kun dino dukariya borok rokse nung bai amsuka saka ka tongoi kaham ka tongoi tongphano nono ulo dukaroi rodo sei aming rok borok jibono phano nono dukari na sia borok kubui sirok tei borok malik ni bagai thuipan mano amhai pra sirok borok kuni dino nono dukariya posuro abara baksa borok amsuka gyan kri rok tongmana bagai tamhani sujak saimana posuro bai sujago nung ba sirok ni slaipan na chaya nei borok kok saimia bejuban borok toba phano se borok nono amsuka puitu sawo tei borok hamja kahangka hangke nono bukhaban hamjago tei dukariya abo kang video habai paimani yagulo nogo phai megi songi chana nai tongo diporni yango hangka ama lamao achugui tongkha chukuntu bhaikini no tamni bagai hingke tini tipramo thani rally tongo hangka yang dosramni lama tei lai tongo ta hangka ama nahari tongo hangka norongo jum khai funugane yang chukuntu bo phai kis kaisa rewi re phaigra ka hangka yang ama bo chukuntu ba asukui tongo hangka norok khani mano je siro bai tang amte heke tong jeng si bai jatong aming bai tong ni tam problem nong tam problem sung desi si dari tong si bilari dari tong hera ba sini rang kari sung desi pada palai tong ta sini lat sini san nung problem jang nang sa jang yang sabba gang nong samani yang tin hare zoom kai fun tong pura lai to lajak ga tama ama bobono sa jo ko mane sini bagai nong bagai sitra geram nong mokala tom nok sung sai bat sin bagai ge ama sika ham na sin bagai niyam buji khara amti he bunya sui amti desi ro hre ta saringke ang kaisa video prank khaimani bo norok mar khano mane baksa kaham saka baksa heme saka hai fano kaham sanai ni kabang ma hema sanai ni kom tam nin male ang ani okat bai ang desi sui roi ang prank kha jong tan nang tan aji tan video no he riba ang bagin sarjak blasa anu sajai kha an video tan aji ne tam bagai an video na ni bakha kosto nang nang jagai am hage comment khai kok sai tumbai ba ang just panang tongana ang desi sui ja tui tong mayung basa dok ti video khai jong nin tam problem ang am tike pan prank khai ta norok se baksa saung ka bani na mana prank khai ne gang monong no prank khai ta tam norok kha ana mana simia ang prank khai mano na yam sungo ga norok prank khai jek pur kan norok tak bahima tong khasa ang bo ana mana prank khai jek pur bo bahima tong na ya bano tang nor buji khana ble ga yang na sigi osi ge moi songni os makhang ko som jodona lamsugo tin ani katal blog ga chung ta thanai baro sari khulungo gangke sini kisa kantongo ke chung ta thangnai ge dara khorok sa baibo bo khumlungo phaijak bo gangka ang kol khaimani bo khumlungo supai jakan chongka ba dara baibo tini malai te ke nong phunga angan dara no gangka chung ta dojak se thangana ang norok bai direct khumlungni route to sogui puru malai sinai mane khumlung bazar malai chen kabung route malai he deba chini ang tong gangka nong phungi thangana ga nong nai jongdi pia sadung kiring sweater sumna khangka ta tom gangka marang kusang nai haipa nong joton phungi thanai ga nong nai jongdi khumlung sakpai se khumlung bazar ni live hakya tabok sung kisa stadium of haiza kisa beragena nasimela sarik ni view ke belanya thuk ora jaga tam thimela tok bom se chiri khoi pungphai ba tabuk tokle phai ko do ta sapta tongi phanya angka ke parcel kaisana mani oron unboxing khanya pu bongka nong no phuno gana do nai la yangi ko pera bai malai rongka sung stadium of phai khata ke bo tabuk unboxing khai tongo nasimela ongko XL romani busuk kotor ma sopai kya pura bos haudo aba angko return khanya neng gang sakta nai chaka bla neng ge boto ani ko kisana dang na chogro kon chaka bobo mani unda piang shitran chaka bothop sana galang gang sari ka na chaka neng ge bona sina po gasung tabu oro rogo kisarok kisa berai ai thana cha gananya na besuk na chogro ya hokro bing ko jong bhai bekya abo gasung gisa reels khalima o filter thepalai hen mamani la shuko sida hanyo na sila apera tai mar hanyo mar hala mukra zara ko jarna sotanga yang mukra brishi khai pura han marang jao
mamani lai suka sida nyo thepalai tabo kisa berman ya gola sung darabai malaya thanai tabo ke jung darabai malanya ni thangai tongo yang tei bo yang ni dugano no fo ngangai ko finally malai kana singna bo beska khushi after long time pura 1 year ni ya gola darabai malayo ngangke bono nugui onek bakha strangka kan dara phano mo markan bor kaham bakha kaham ani daran dara besak seman bujuano am seke selama nai thokan darang ka marang dong he guys abo khang ta mo sajaman stadium tai wasa phai se kini ya gono khana paper abang kha parcel jung sasingo phai darabai malanya thangya di ba pogi klang thanga darabai malai phai se jung o parcel pogi klang mono na phaisu haiban kamali ya go sisa bona hala bukichin sichin kana tamjan nugma balogi long ya kun buji maliya tabo ke jung sok pai tong phaiya khumuleng bazar hanga dara kol khaibiyo bo thangna nai kha bo thangna sakang kisa malai thani manai henei iko darabai malai kha hanga dara nogo thangna nai kha ba kisa misa kok salai tongo henke dara no sab sini please comment kha sabai di ge chung tabuk restaurant hablai jak amsake khumulego phaiya ani rang bayo guys kubuino sawo kom habari no bai thango osama jaga mang bayo sama jaga mang bayo tai kono sai lap kre hinge tini ang di purnima ja jage do angke tabuk chalanya ni bagai asuk jak hinge chung khorak tam pera ke kei ang hinge sida hanyo mukite ro hati khagyang ke tini ani taibo rang bai sinai tabuk chabai ning bai ko phaijak ta muike thang paina hinge nor ko jotun saimen ang khumuleng phagyang ka mushroom paisa ang noko se phiro ya bahai hinge tabuk wakere ro pai tong layo wakere ro pai mani ya golong ka tabuk chung painai samsota ang ka samsota bo thogo he ba butui berma buti sakang ka nogo thangai songai sprak nai hinge yango sini moino churu no samsota saijak jabo ekdom pure chini tipra sarong yang hinga tabuk jenang mani mani pai norok bai nogo thangai malai sine guys Amkhang no ko sopa kyang no nang tap kacha kacha phunang tam tam pakyam ka powder amna prank khanyan baga amkha motor ka khrang zat among kang ka clear hair oil hangka hangke yang na je mushroom ka yang hangka ka tongo samsota among ka papar among hangke to shampoo among ka to wakre sakre wakre mosing ding jana among hangke amani garnier hair color pura mark pa jai jang yang tong hasing tuisan hasing bupung ni khasing non max khasing am kharang kring man man chocolate ri hosaka amke berma busu amka aina pura sini no ka amska aina ka ki baiko dong tang sainer jak thangnai blog ong tini anya katal pai sima tu bujau kha amsuk anya na jeng phrang anya dawang kotor ma mai hangkang anya nai saram lang jaman bagai guys I'm so tired leng suk ang pra marke leng man bagai sida hino phai ke no nong no phunu ke na pra brap sarok ma dong kha tabok strap rice kai ama to mamui songnai ngin nong no mamui songma kisa misa share khai ni tam ni male norok bani family member norok amsukana hamjago guys pura gatapang kani kan sing mano khatang jang man bagai pura ang bai asugoi jongo hingke tabuk mami sang ni bagai hati ku dongo pias dai mosori de khang ke yang na ye sire da samsato no sai de kanong yang borong ni bung samsato to tong sari siri yang borong ni bung samsato ge oror tui kutuk jago ber mari ma si jagli yang tabuk pura kutuk koi Order sini samsota ra wira kang norok hani man tamsung doti amti ado video hangka doti pala kama punu tam ni bagai hingke am sing norok no mui jemo esa mui mo mani sim 30 minit nangai thang 30 minit punu hangka ke norok ba leng pra jaga ron bus lai muksa karian video na khar thang la zaman bagai cha ketabang wan wakre rogo jong ama wakre mosing sanan bagai rogo shogi chane pra mos deng yang sini samsota musmu guys pura na singai tora pias hoje heas hoje market jak sida ekdom pura dek kisi ko musong katini pura sabuja dang dek kisi ko songsa maning ke tabuk mushroom songna bagai ngori jang ke peng jak oro tam tam rekha berama moso som hasing hoje nini sudi hoki dir kham ke sini mushroom amang gar oro sombori rekha tabuk roi khata som ga tabuk oro sini mushroom rajang no hikle rekha ang tabuk mushroom saka kholabai akui sida box rekha ang yang na sini aming angri sini se o motor no washi ge sida na halajila Kutui Indonesia ze am deke kaki beke bosho prang senang bayi ke tini bang asun guys tata